Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. DZGB, puon agasta banggi, VP Henry ka DZGB, an idol. Gising na! Morning Hirit na! Kasama si Henry Maceda. Tama! Come on! Sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Impormasyon, Consuelo Barreta, sa GBGB makukuha. seryoso o Kaduratan, si Henry M. Pipi Henry, Henry Maceda, siya ang the best. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. M sa morning hirit, Henry M. sa Pingion, tutok lang sa GBGB, puon agasta banggi, Henry M. an maserbi, Henry M. sa Legazpi, Henry M. sa Albay, Henry M. sa Distrito, Henry M. sa Rabay. Woo! Ismail! Ismail! Pagparamuro, paggagaga din man na Diyos. Magparamuroso. Di magparamuroso pagkamata, pagkaaga. Ismail! Dapat po mga tugang, dapat tabi kita gabos mga tugang relax, di ba? Dapat kita relax, asin maging maugma, mga tugang ta kita po, nagimatapa in the morning. Yes. Kumusta? Chief Technician Ramir Tanaypon sa tuyang partner sa luwas mga tugang and Mega Force Patrol. Newsroom kasabay dyan si News Manager Mar de la Cruz. Manibela, Boy Mata, ang mata ng DCGB News Team sa kalsada. Boy Mata, walang iba. Alas 3 pa sana, mata na. Uy, good news to Good news tayo. Mga baretang mainit, mga tugang digdi po sa Morning Hirit. Kumusta po kita gabon? Uy, kumusta po sa tuyang mga teachers dyan? Uy, so mga teachers pala na. Sabi-tabi ang mga teachers, makakareceive tabi ka mo mga tugang 1,000. Uy, ayos to. Makakareceive tabo ka mo 1,000 mga tugang para sa selebrasyon niya to. Buena Manong Barreta sa Morning Hirit. Yes, the best. Naramon ta doon mga Buena Manong Barreta in the morning. Mga tugang sa DCGB, ngunyan pong aldaw na ini. Ang mga baretang may init sa Morning Hirit. Habang kabo dyan nagkakapi-kapi tabi gamit ang Jim's Coffee. Nasa Paragos kita ngunyan sa mga Dracula niya tong bareta sa lado lokal. Hindi po mga tugang sa satuyang programa. Dakula daw ang tabang nin pagdistribuer nin mga makina asin sa kayang pandagat nin mga parasira sa Costales na barangay kang Ligao City. Ngunya nagapadagos ang kadifisilan dahil sa pandemyang COVID. Ayos man ini ang mga nagkaperang parasira sa residente kan nagkaperang mga barangay sa sinabi ng munisipyo. Inakarisibitabi nin bangka na itinao mga tugang kang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pagi po ni Director Nelson Bien. Oy, the best ito. Siyempre po, sa tabang iyan mga tugang ni Congressman Didi Cabredo, tangani po ang mga parasira at matawan ng tabi nin sariring bangka, asin, magagamit ninda sa saindang paghahanap buhay oro alaw. Mientras tanto, matapos po ang halawig na panahon na ibalik na ang supply ng kuryente sa sitio ng kan barangay 62 humapon Legazpi City.
Inang kinumpirmar po ni kan APEC asin Alcalde Noel Rosal sa entrevista kan DCGB News kasahapon. Sinabi kan APEC na nakakomply ang mga residentes, mga tugang kan sinabi ng lugar kung kaya pinagrestorar ang kuryente. Alagad sinabi man ni Mayor Rosal sa DCGB News na siya nagpasalamat sa gabos nagtarabang may kinaraman sa sinabi ng lakdang. Sinuportaran po kang Regional Development Council sa pagi ni Alcalde Romel Rosal ang pag-assumer sa pwesto ni Director Herbie Aguas kan Department of Tourism. Sinabi ni Aguas na sinabi ni Rosal na sobrang kwalifikado mga tugang si Aguas bilang Regional Director kan DOT kung kaya sa iyang sinabi na inansaro sa mga paagit ang aning lalong mas makabangon ang Kabikulan may kinaraman sa programang pangturismo. Sinabi ni Rosal sa DCGB News na aram niya na kaito pa sa naalkalde pa ini si Aguas, dakol na siya mga tugang na naginibuhasin dabi talagaan sa iyang entusiasmo na makapagsuporta sa tourism project sa satuyang rehiyon. Iba pa niya to na mga istorya sa Buena Manong Bareta, mga tugang sa morning hirit. Naggroso ang mga residentes, mga tugang sa nagkapirang mga vaccination center sa Daragalbay. Tanganing magpabakuna kontra sa COVID-19. Ini matapos na mag-abot na ang sobra sa 4,000 doses nin Sinovac sa sinabi ng munisipyo. O at least kamutabi ng mga taga-Daraga may nag-abot man na dakol na mga bakuna sa saindotabi na mga lugar. Alright, yan po ang mga buena mano niya itong Bareta in the morning sa DCGB. Good morning, Daraga. Kumusta ka mo dyan? Buena Manong Bareta sa morning hirit. Palan may tawantado kamo ki-update mga tugang sa kaso tabi kan COVID-19 sandali lang ha. Tahilingon ta daw ang latest na post mga tugang kan Department of Health di sandali lang kapatid ay na nga ni so po ito ha. Yung latest po na COVID-19 mga tugang sa Bicol region, nadagdagan kita ni 94 kaso hapon. Nadagdagan po kita kin 94 mga tugang kasuhapon. Digdi po sa syudad ni Legazpi ang 94 na yan. Kinabibilangan po kang 7 sa Albay, 3 sa Legazpi, 2 sa Ligao City, Tigsaro ang Daraga Asintiwi, Mantang 0 ang Camarines Sur, Camarines Norte. Ang Camarines Sur po may 73, 73 mga tugang tabi ang Camarines Sur. Mantang ang Katanduanes sa Sinmasbate, depok hinaydagdag, asin ang Sorsogon po 14. Sorsogon City, Donsol, Prieto Diaz, Bulusan. Sorsogon City 7, 4 sa Donsol, 2 sa Prieto Diaz, Sensaro po sa Bulusan, Sorsogon. May 93 po na nakarecover mga tugang sa sinabi ng helang. Mantang ang gada na narehistro tabi 4 sa Bicol region. Resulta po mga tugang kan COVID-19. So yan tabi ang latest mga tugang na informasyon tungkol sa COVID. Mag-ibuno kita sticker kayo ni COVID update. Yes. Okay no. Mga tugang 20 minutos makalipas ang alas 5. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Tabantado kamo kikuan, tabantado kamo ki basahan ko do kamo kirawit dawi. May pinadara po digdi mga tugang rawit dawit si Pading Ray Romero kan Barangay Tula-Tula, Legazpi City. Ang titulo kan rawit dawit ni Pading Ray, ang padi sandali lang ha. Ano ini? Nabasa ko na ini padi. Nasa imong nasa imo tabi na ang padi asin an makilimos. Pero uliton ta girara ito nabuyo naman sana, nabuyo uliton ta ha. Alin na lang ha. Ito. Garo nabasa ko na niya ito. Dedikado da tabi sa gabos na mga padi. Dedicated po sa gabos na mga padi.
ang padi asin makilimos. Pagpapaabot ang paghagad ko po nin permiso sa gabos na mga padi paggamit kan mga tataramon na ini tanganing mailadawan nin marhay asin maging makahulugan ang nasabing tula, yaon po ang sakong pagrespeto asin pagalang sa Indo. Salamat po. May sarong lalaki na nangdudugita, nagduman sa simbahan ta may tuyo kaya, nagahanap nin padi ta siya may tiwala, nagahagad tabang para sa iyang sala. Haloy ng panahon nin pakikilimos, siguro bayad utang sinapar na pagtios, siya nahadit isip yaon kinakapos, natatapos na tibaad, bawian na nin hinangos. Swerte kan makilimos igwa siyang natuparan. Sa kwarto kampadi siya binuksan, pinadagos pinatukaw asin pinakakan, kan marahayo na padi na sa iyang pinasalamatan. Ang apot kampadi ano tabi ang tuyo mo? Ano ang pwedeng maitabang ko sa imo? Sa maabot kan makakaya, gibuhon kong maitao, gubing kayang kantidad, bawas kan sakripisyo. An makilimos nagluluha, luway-luway nagsimbag. Bako man po kwarta o bagay na makantidad, hagad kong tabang para sa sakong kalag, kun ako magadan, ihagad mo nin tawad. Istorya nin makilimos nga ta siya naging arog, takan makusog pa, karatan pinaurog, naparayo sa pamilya, ta sobrang isog, ngunya nagbabasol, nabawas na ang kusog. Tama ang nadagusan mo, ang sabi kan padi, ang harong nin Diyos dainin pigpipili, pirmi siyang bukas pakasa para sa pamibi, lalong pinapadagos gustong magbakli. Kabutan manin langit para istorya mahaman, tunay na mensahe pagka binuruotan, ang padi an makalimos tawong kasangkapan, nganing ang karahayan ng Diyos sa iyang mamidbidan. Yes, thank you padi yung magadi ba kadi, yung bagan ko tadi manangga tadi kitnat bat budak natabaya kitang mga tao ta. Kunain mga tugang sugurang na saka kita minabakli ano. Natataw yan di gani. Kunain sunagurang na kita saka kita nag-araktibo diyan sa konsensain, di ba? Kung ano-ano, kung anong pag-irintrahan, natagururang na tapos na kang kalukuhan sa buhay. Medyo liluyan na, kan makusugong pa, babayi digdi, babayi duman. Diba? Makusugon pa, babayi inom digdi, inom duman. Kan gurang na maturot. Lol. Pero naghapot man sa nako. Hindi man ako naghuhusga. Maraot po maghusga mga tugang sa kapwa. Diba? Ay! Diba? Oh, dali lang Dito, ha? Padi, nothing enters one from outside can defile that person, but the things that come out from within are defiled. Yes. Mark 7:15. Good morning, Tabi Atinits Manzanillo, GBS all. Corrected BP, God is good, tinawan kita kibagong aldaw. Yes, thank you. Ate Elsie, oy, birthday pala ngunyan ni Elise Jordan, hali kay Ate Lola. Ay, sus ko kunday pala na pandemic. Pwedeng matindang harampangan tango niyan. Ano Ate Elsie, adi? 1 year na pala si Elise. Happy birthday, Elise. Hali kay Lola na mabuoton, Lola ate. Ay, iga palan ki kwan O, ni palan ang sarong rawit-dawit ni Padeng rin na daig ko nabasa. O, ni madali lang O, pasadaan tayo niya. Ito. Tumingin ka muna sa krus. Yes, ito.
Mapagpalang araw para sa ating lahat. Puno ng pagpapasalamat sa Diyos na dakila. Tayo ay magpuri, humingi ng tawad. Gayon din gumalang, matakot na lumabag. Ano ang kahulugan ng cross sa iyo? Ito ba'y tanawin? Sa paningin mo, dapat inaalagaan sa ating puso. Dahil ang cross sa atin ay malaking simbolo. Ang cross nagpapatunay may naibang taglay. Kapirasong bagay na nagbibigay buhay. Tinubos niya tayo dahil sa pagmamahal sa kasalanan natin. Diyan siya namatay. Diyan tayo kumukuha ng tiwala at lakas. Higit na pag-asa para sa magandang bukas. Iisa bukod tanging siya ay nagpamalas ng dakilang pag-ibig, hindi nagwawakas. Tumingin ka muna sa krus kung mayroong binabalak na hindi maganda, baka ikaw ay mapahamak. Isipin mong mabuti ang iyong tinatahak kung sa kasamaan matakot ka anak. Sa mga nag-iisip ng paghihiganti, sa krus tumingin ka bago ka magsisi. Ang ating paghihirap ay walang sinasabi sa pinagdadaanan ni Jesus para sa ating ikabubuti. Isipin mo ang krus ay tanda ng pag-ibig. Ang nagbibigay liwanag sa madilim na isip. Siya rin ang katakbuhan ng nagkakasakit, nagbibigay lunas sa pusong ligalig. Totoo, huwag na po tayong sumubok. Sa paggawa ng kasamaan, diyan tayo ilulubog. At sa isipang masama, wala ng takot. Tumingin ka muna sa krus upang huwag nang ipahintulot. Ayos pala nito pa di. Tumingin ka sa krus. I know you want me. Basta Morning, Henry M. Know you want me. You know I... Oh, Paring Ray, salamatan Paring Ray. Kasay mo tabi na istorya ngunyan in the morning. Yan trust natin. Kasay mong rabit-dawit pala sa tuyang programa. Al Armario sa Buena Manong Report. Hali po dyan sa luwas, 528. Paring Al, good morning. Go. Good morning, pare. Aktibo mo niyan ang pag-monitor kan Legazpi Philippine National Police sa mga motorista na magsunod ng gas sa minimum health standard at man pagsunod sa traffic rules and regulation. Digdi sa southern area kan Legazpi, aktibo ang pag-checkpoint during kaso hapon. Sunod pa kan mga taga-Sipak 4 para pag-iramdamon at mga motorista na mag-face mask kasi may siguro ng gun na nagsusunod sila sa traffic rules and regulation para dahil problema sa biyahe. Check at mga may makadudang hiro-hiro. Parte ni sa lakdang manyan kan Legazpi PNP sa Pamayo ni Chief Police Colonel Rodilon Vidita kontra COVID asin man siguro ang tranquilong pasyor din sa siyudad ng Legazpi. Matatandaan na dahil kan mga nangyari sa boundary kan Bangkirwan Pariis kan Enero na ambos asin kan sarong bulan digdi sa sitio Tico-Tico kan Barangay Humapon, mas lalong naging maingat asin alerto ang mga pulis. Kunyan aranin na naman ang eleksyon, kaya yaon ang aktibo nitang pag-monitor yaon man COVID. Kaya talaga nagiging mas maikpat mo niyan ang mga polis. Yan ang bukalas ka informasyon. Tigdi sa luwas, Al Armario, DCGB. 2, 3. Know you want me. Basta Morning, Henry M. Know you want me. You know I want you. Mientras tanto, sandali lang ay mamaya pala yung pag-asa. Ibugtak sa tamang lugar ang pag-asa. 5:30 na, mga tugang oras po, mga tugang sa Pilipinas. Pag alas 5:30 na, oras na ka. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit.
headlines, mga tugang kad mga bareta sa lado nasyonal. Paring Mar, good morning. Kumusta dyan? Good morning, BP. Good morning sa mga tagabantabay. Headlines mo niya na pagkaaga bilang kang COVID-19 cases sa nasyon. Sobra 1.67 milyon na. 8,560 ang bagong nairehistro kaso hapon. Oho. Mientras tanto, sa ibang mga headlines ko niyan na pagkaaga, padagos ang pangapudan kang Department of Health na dahil pagbaliwalaon ang patakot kan Delta variant. Mantang bilang ka mga nakarecover sa COVID-19 sa nasyon, nadagdagan ni maabot sa 8,000 man. Pag-regulate sa pagpabakal ng oxygen tank, plano na kang Department of Health. Mantang ECQ sa NCR, posibleng palawigong pa, sabi ni Undersecretary Vergere. Barangay o kaya DILG, pabantayan ang mga LGUs sa trabaho kan mga contact tracers. Mga pang bakunado versus COVID-19, magsaray ngo na sarong, sabi ni Presidente Duterte. COVID-19 surge, nangyayari na sa bilog ng nasyon, sabi kan Okta. Ano pa rin? Ano sabi ka, Okta? Nangyayari na sa bilog ng nasyon ang COVID-19 surge. Dito sinakan maimbestigaran naman. May kasarog na baga? May Sinurog na ni Senator Gordon. Oo. Murundo na nga ka mo. Okay. Mientras tanto, DOH, di pabilog ng vaccine manual para sa mga LGU ni Congressman Joey Salceda. Ay, marayan. Naninging day magkarelibong. Iyo man talaga. Dapat may klaradong guidelines talaga. Roger. Sabi ni Kong Joey yan, Roger na. Yes, oo. Okay, mientras tanto mga police commander, sinugo na siguro na daing badil ang mga barangay tanod na nagpapautob ka ng ECQ. May pinadil kayo. Mangyari sa maabaka. Pinadil sa tanod. Oo. Okay. Grabe ito, adi. Oo. Ano ba yan? Na-over man ito. Nasubra naman ito. Grabe man nan. Roger that. Grabe. Oh, Mga sabi public- may kasipukaran sa isipan ni Buddy. Mga public school teachers, may 1,000 ka mo. No rin. Kasabay kan World Teachers Day. Wow. Sabi ni Presidente Duterte, pinirman niya na Yes. ang pondo para digdi. Oh, nadadangog ko magkasapon sa usapang pamilya. So, pigiristoryan naman. Ugmaon si Kuya Mike Dado. Hey, 1,000. May 1,000 da sinda. Pero si Nunoy, si Kuan man, si Kuya di mong ipag-istorya. Baka nga madagong ni Mrs. Ibawan talaga ang pangimati ni Kuya Oh. 1,000 mga public school teachers may 1,000. Sa Oktubre. Bilang rekonosimiento na ini. Di man lamang masikrituan. Tabang mga maestro-maestra Oo. sa pagampang sa COVID. Di man lang mga sikrituan di si Jibing ini. Okay. May tigbabantayan ng WHO niya na sarong klase ngayon lang Ano? Yung Marburg virus. Ano nga na pa di? Marburg. O, di, mas kanuna sa nadi. Oo, pero dati na iniigwak ng mga inot pa. Aha. Virus man ini pa di. Pero mas matindi ni 88% ang fatality rate. Oo. Oh my goodness. Iguana sa Africa, ngunyan, na nanutara na saro. At nagbiyali sa paniki. Pero normally, sabi ka mga eksperto kayo ni na nakukuha duman sa mga kuweba. Oo. Tapos, ang mode of transmission sa bahagi ng dugo or yung liquid pwedeng makalaog sa lawas ng tao. Ayun. Ayan. Ibang klase man ugaring ang transmission niya, di. Hemorrhagic fever. Iyo. Hemorrhagic Ibang fever. klase man ang transmission niya ugaring nga, di. Roger on that. Bako siya arog kayo ni na droplet. Roger. Yes. Kaya Oo. nga palagos ang pagkukantay duman na dahil maglakop sa iba pang mga lugar. Pangyayari sa Maabaka. Di pa Okay. natapos ang COVID iguana naman. Roger that. Oo. So, BP, yan tabi ang mga headlines ko niyan. Presendo kang PYC Enterprises. 24/7 konektado ka kahit walang load. Oo. Basta radyo, PYC nyo yan. Hanapan sa natin Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Yan sa rendang opisina o kaya kintahan sa Pangkan LTO, LTFRB Regional Office sa Purok Dos Rawis, Legazpi City.
From Newsbase, yun po si Marnela. Good morning! Salamat, Padigmar. Sa mga dang bakunado, magsaray sa arong. Pangyari sa mga baka. Sa mga bakunado, di magpararuluwas. Sabi ni Presidente Duterte, ako talaga, nadit ako kay ni mga tugang na variant na ini. Ining deltang ini, hilingon po nindo. Okay, sandali lang at mayroon tayong tinatawagan natin yung Pag-asa, Legazpi, para po mga tugang sa kamugtakan kang panahon ta dapat magibutanin tamaan sa tuyang segment tadi. Mga tugang tungkol diyan sa nata daw nagring ang Pag-asa. Ano ang tsurya mo, Jing? Ano ang tsurya mo? Pwedeng may nag-forecast sa iba di. Wala uli. Sige, ulito natin. Last fight ko natin Aramon ta po sa low pressure area kung hain na. Aramon ta po sa low pressure area mga tugang kung hain na. Kumustaan kamugtakan kang panahon. Sa low pressure bagayaon dyan sa may East Can Bicol region kasapon. Hain na daw iningon yan. Nagring lang po. Hello? Hello? Good morning, Pag-asa. Yes, good morning sa iyo, Sir Henry. Magandang umaga sa lalaking muy simpatiko at romantiko. Magandang laki. Si ating, aking ka-idol. Nang dadamay ka. O sige pare, alamin natin ang ulat panahon mula po dyan sa inyo sa Pag-asa. Go ahead po. Yes, yung LPE na ating binabantayan ito ay talagang papalayo ito. At kanina alas 3 na madaling araw, ito ay nasa layong 560 kilometers silangan ng Calayan, Cagayan. O ito ay nasa distansyang 725 kilometers Ilaga silangan ng Legazpi. Ang coordinates 19.0 degrees north, 126.8 degrees east. Samantala, southwest monsoon o yung tinatawag nating habagat ang nakaka-apekto sa extreme northern Luzon. So, at para naman sa magiging pagtaya ng panahon, malaking bahagi na Kabikulan ang makakaranas ng bahagi maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulo-pulong mga pagulan o pagkidlat pagtulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa timog kanluran ng iiral na may banayad hanggang sa katamtaman pag-alon ng karagatan. Wala tayong nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng Bicol region. Ang agwat ng temperatura, 24 hanggang 31 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DOST Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Paring Mike, magkaka-apekto ho ba ito direkta sa atin itong low pressure na papalayo sa ating rehiyon? Hindi masyado na po malayo ito. Malayo na? 725 kilometers to. Ayun. At ito po ay lalo pang lalayo ng lalayo. Okay, so ngayon wala tayong binabantayan na low pressure sa ibang lugar sa ating bansa? Meron naman tayong kailangan sa labas pa ng Philippine Area of Responsibility sa may silangan ng Mindanao. Ang ito mga cloud clusters lang naman to. Ayun. Ngunit patuloy natin monitor to kasi cloud cluster to 3 to 4 days. Maaaring maapektuhan to yung Mindanao. Okay. So sa atin medyo okay ngayon wala tayong masyadong problema ngayon Okay. Sige paring Mike, maraming salamat sa inyo Ingat po kayo dyan sa Pag-asa. Magandang umaga. Thank you so much, Michael Francisco. Mga tugang Pag-asa Legazpi sa kamugtakan kang panahon. Mientras tanto, Renz Luna, may report. Renz, good morning, Renz. Renz. Sandali lang Naputol jing si Renz, yaon. Naputol, nandyan. Sige daw Naputol, si Jimmy na muna. Jimmy, come in, Jim. Kumusta yan, Jim? Yes, salamat, Bibi. Maray na aga sa mga antabay, sakripisyong maray ang trabaho kan mga pulis sa border control sa barangay Agos, sa Banoan kan Pulangi, Puran, Init, lipot sa pagkabanggi, babad sa tinampo,
kung saan ang pigampang iyo ang gulping bihikulos, kung saan ang paghigpit susog sa implementasyon kan executive order ni Gobernador Al Francis Bitsara kausa nin halabaon na traffic sa BBP palaog asin paluwas digdi sa probinsya nin Albay. Ang mga palaog sa Albay urog na kulang sa informasyon tungkol sa mga polisiya digdi sa probinsya dahil na vaccine ID, letter of exemption, travel pass, certificate of employment. Gabos inepi pabalikan mga polis sa point of origin kung saan sila nagharali na BBP. Talagang daipig papalaog digdi. Aha. Bilang epekto, so mga malaog sa trabaho, asin iba pang may tuyo digdi, nagkaka-relate sa trabaho ta BBP. Halimbawa, halika marinisor, malaog ki trabaho sa Pulangi o Legazpi. Late, dahil ang tagrabe, ang traffic digdi, halabaon magpon digdi sa traffic border control, atras yan pasiring duman sa may lampas duman sa labaw na tulay sa bato, Kamsor. Oh. Iyo yan ta BBP ang sitwasyon kaso hapon ka nagpasyar So apon sa Kuya Jimmy kaso hapon, hanggang na duman, ara mo surilis niyan sa may bato? Lampas nga ni Hanggang na duman. duman, tapos ay bada nga, nakaabot na duman haraniya sa may gasolinahan, so sa inutan pa baga? Ay, kuha na ko. May mga footage na pig-file nga ni. Kung di man naglalaog dyan. Salbatan na di. Ano ang kuwang taw da tapudang ko daw si Kuan, apudang ko Grabe. daw si PD Buda si Governor. Actually, tama ang pigigibok ang pulis na sunodon sa Dahil mo order. man mabasol digdi ang pulis. Na iyan na mga kuan na iyan na mga daiki papeles, paulion talaga. Kundi, paano ang automatic na pag-U-turn ka andyan? Nagaro, piyot ang tinampo. Nga, lalo na kung naralabaw na truck. Oh, paulion talaga. Garo, natun kaya kita kan mga nakaaging panahon na nakakalusot permi. Garo, pig-ignore ka nagkakapera. Kaya, mas maray talaga pag daing papeles na dapat na bipiling, paulion mo, pabalikon mo. Ang ngurob-ngurob man kan sa mga pipabalik. Dahil man lamang kuhan, tinotisya Dahil- sa mga kataraning ng mga probinsya. Iyan, mga rason man sana. Pero, dapat common sense ito, para pag mauli ka, aalamin mo, ano ba ang requirement doon sa lalawigang pupuntahan natin? Ganun dapat tayo. Nga tabako man ganon. Diba? Ganun dapat tayo. So, iyan, mga excuse lang yan. Pero we must follow an order para sa kapakanan nating lahat at kabutihan nating lahat. Pigigibo yan. Ginagawa yan ng mga kapulisan natin sa Oo, barangay. kaya ako saludo ako sa ating mga kapulisan. Talagang nagasakripisyo kahit na mahirap ang sitwasyon. Ang saroman sa hagyat Nagtatrabaho sila. Ang saroman sa hagyat kan mga pulis na nakakahuro niya to duman. Sa mga nanunong din na opisyalis niya to, pasyaran man lamang dasin da duman. Hilingon ang sitwasyon ninda. Iyo na nga Magkipayong niya. Iyo na nga niya. Maski payong dahil sinda. Bata sa Albay, di lamang kita kimakong makauron sa provincial government. Para lamang da duman. Di ako lamang kimakauron na kung pwede may magbisita lamang na taga-provincial government, hilingon ang sitwasyon nila. May nagkakaroon lamang ang pulis, may kuigo lamang ki pulis diyan na marayang pagkakuan lamang kumusta. Garo day lamang akong nadangog. Wala lamang king so chairman kung si Senate chairman hilingon man lamang ang sitwasyon. Hilingon ta daw ngayon border control kung ano man ang Iyo baga, tangani naman assistance lamang ang mga pulis. Ni saro ura ba Makairak man sa tuyang mga kapulisan, nagasapar ki init, uran, nagasapar ki muda, dagit. Oo, sindaan naka-printera, protection digdi sa Albay. Oo. Pero wala lamang daki ilihidong opisyal na ngaya nagpandaw duman sa Sainda, taga-IATF ngayon na nagiling sa Sainda. Iyo. So man na nahiling ko kasuhapo, nagpapauran sa mga pulis club, makahibi man BP. Ayo, napaluha ka? Jesus ko, pigdadagitan ka kan mga... Diyos ko. Si COP mismo, James Ronatay, sabi ni Chief, maski nga so pang Kuro Casillas, dahil na. Tapos ang ko si COP, naman sa programa ang anakot. Nahirap man sa pulis. Oo. Totoo. Ako ilangan mo ako dahil ako nagkadurumog ka sa hapon dumaan. Oo.
talagang malaino ng sitwasyon kan traffic duman. Yes. Oho. O kundi daman ko na naman ang problema kaning dahil na naglalawgan footage diyan sa stasyon. Apo nagayod ka. Yo, bes na. magtrabaho. Go on. Important. Nakaka-report kita sa radyo. Yan tayo Okay. So, sitwasyon, pinasyaran niya to kaso hapon ang border control checkpoint. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report hali dyan sa Lawan. Wala si Renz na. Dahil man nag-standby si Renz tabi, Jing? Sa photo, dahil man siya nag-standby kasi bago? Alright. Ilog na si Renz na bata. Sa lawig na panahon. Pagkahiling ko kasi bago nag-standby alas 5:20. Sarawayon ka, Jing. May pag-gawaraan, Jing. Sa lawig na panahon. Pagkahiling ko nag-standby na 5:20 si Renz. Bagaan 4:45, 5:06, 10:06. Diba? Minsan, ano yan, 5:20. Ano na, 20:06. Sarawayan ka din. Pag-wara ang pangaran dyan. Okay? O sige, sandali, okay na? Hello, Renz. Good morning, Renz. Go. Sana di kita kalinturahon. Yung nga nang pag-iisip ko, tapakaling kang pangaran mo ko sa bago na alas 5:20. Ano daw nga ako kung ano marayang pakamata ka ini o dahil trangkason. Tabaga ka matrix ka din nga kumakalawag makulog ang lawas ko. Maritso, mata ko. Ikas ako makadulag, puro ko tanda yan ka mo. O sige, kumusta dyan? Go! Yes, sa maray na kita BBP asin na maray na agas itong mga parantabay sa mga tugan niya itong mga bareta gadan at sarong persona sa ginibong bypass operation digdi sa Porocono Barangay Tagas Darga Albay Kaso Banggi. Ang suspect namin bilang si Noli Patrick Rogando alias Pogs, dati nang na-arrestar na drug personality digdi sa Daraga. Nasa legal na edad at sa residente kan Pag-asa Barangay San Roque, Daraga Albay. Asin pansamantalang nagrenta nin kwarto dyan sa sarong apartment sa Barangay Tagas, Daraga Albay. Digdi sa polis blatter sa Daraga PNP. Kaso banggi kinasar ang bypass operation kontra sa suspetsado. Asin ginibo ang transaksyon mismo sa kwarto kano nambitan ng suspect kang nagkaigwanan ng palitan ng item di na pinagtutubudan na shabu sa kantidad na 3,500 pesos. Kan nagkaigwanan ng signal ang poster buyer kan biglang bumilunot ng badil ano nambitan ng suspect halis sa iyan pinagtutukawan. Pero daini puminutok tulos man na nagkaigwanin response ang mga backup officer kana mga kanang ginibong operasyon at naputukan o pinutukan ano nabitan ng suspect na nagresulta sa yan tulos na pagkagadan na recover digdi sa crime scene ang sarong kalibre 38 badil na ginamit kan na suspect mga basyon ng bala sarong sarong sachet ang pinagtutubunan na shabu asin magin man so iga pang na-recover na duwa pang sachet apuera duman sa nakuha kan ginibong bypass asin sa ngunyan padagos pa mangiraray ang pag-investigar ka na nombitan ng mga otoridad na nangyari nga insidente magin man sa mga ebidensya ginara naman dyan sa Campo General Simeon Ola para sa magkakanigong disposisyon. Saan nangyari sa bypass? Barangay Tagas? Barangay Tagas na BBP sa Barangay Porocono. Tagas. Duman sa pag-arkilahan niya na apartment sa Tagas mismo. Roger ta BBP. Pero taga saan ini? Taga Pag-asa San Roque, Daraga Albay. Pag-asa San Roque. Ano pangalan kaya? Noni Patrick Rogando. Patrick Rogando pangyari. Noli Patrick Rogando. Roger. Patrick Rogando. Taga Pag-asa. Alias Pogs. Ay, sus kong. Ini pala, nasa listahan ini. Dati natabi ni VP na arestar. Naaresto na siya kan mga panahon sa parehong kaso? Opo, Roger. I see. Okay, ngunyan. Buminalik sa dati. Nadali siya sa bypass to Pakairak man, ano? Roger. Talaga. Ano, Kim? Sabi, paano nagkaigong bypass to pareho sa laog ng kwarto? Di, pero sa naglaog sa kwarto? Sa apartment niya mismo? Roger, doon mismo sa kwarto niya. Okay. Sa kwarto. Doon ginibo sa transaksyon. Pinalaog duman sa mga poster buyer. Pinalaog duman sa kwarto. Kaya nariparo kang pulis ang sayang katransaksyon. Habang nakatukaw siya sa kama, buminulot siya ng badilhali sa iyang pinagtutukawan. Ayun, okay.
Ano ang nag-conduct na operasyon? Ang Daraga PNP ta BBP. Daraga PNP. Daraga PNP ang nagkondukta ng operasyon. Okay. O sus ko, pangyari. Ano, sarot na naman sugadan Roger. Kailan sa drug operation? Nanlaban. Roger. Nanglaban. Nanlaban ini. Okay. Sige. So, yan tabi BP, ang pangapunan niya kan mga otoridad sa kabos ng mga igwapang mga pinagigibong araw kayo, hindi na iumasan na asin na magsunod na sa liwanag. Dahil na mag-gibo pa kayo mga araw kayo na aktibidad, dahil sa pag-araw kayo nangyayari, makahirak man talaga. Saro lang ang buhay ng tao. Yan tabi BP, ang magdagdag na impormasyon sa luwas, Franz Luna, DTJB News. Salamat, Renz Luna, sa report. Nangyari po by bust operation sa Daragalbay, sa Rugadan. Pagkatapos na aligado na nagbulot ng badil, mga tugang kang pagbulot kay badil, siyempre ma-react sa mga otoridad. Gadan po ini. Yan po sa Barangay Tagas. Paningit sa Morning Hirit. Pangyayari, adi, mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Aram daw nindo, mga tugang, kung nata kita may guramoy sa bitis. Pwede man bagang day kitang guramoy, di ba? May rapan-dapan ka sana. Pero mga tugang, daing guramoy. Ang guramoy pala o mga fingers sa tuyang bitis, iyan po mga tugang nakakatabang para sa pagbalanse kan sa tuyang paglakaw. Yung man ang gadading. Ninida tabi sa rong paagi para po kita mga tugang makalakaw nin tama asin maging balansyado ang satuyang paglakaw. Siring po sa satuyang pagsakat sa mga bagay-bagay na gusto tang dumanon. Iyuda tabi iyan mga tugang ang purpose kung nata po kita igwa po mga tugang nin mga guramoy sa bitis. Imagine mo man kung kitang guramoy sa bitis, siguro makakatindog man kayod kita. Kaya lang mas maray databi kung may guramoy, tam purpose databi kayan para balansihon an sa tuyang paglakaw asin tindog. Paningit sa Morning Hirit. Iyong mananggad adi, isipon ta daw kung daig kang guramoy, kung kumusta ang kamugtakan ka. Well, imagine nang tadang bitis tang daig kitang guramoy. Adi. Jomar Bien, may dagdag na report. Jomar, good morning Jomar. Salamat BP Henry, good morning sa mga paranta. May saro man na lola ang ulob sa kamot kan mga autoridad matapos na malansi sa bypass operation na ilinansar digdi sa syudad kan Tabaco Kasudma. Ang 65 years old na lola na biyuda iyo ansarong taga barangay Purok 5 barangay Cormidal, Tabaco City sa gidi mong operasyon Kasudmang alas 5:30 ang pagkahapon dungod mismo sa residensya kan suspitsado dahil na nakaparining suspitsado matapos na pabakalan niya nin sarong sachet nin pinagtutubo na shabu na nagkakantidad din 3,500 pesos ang undercover na pulis na sagin-sagin na sa iyang customer sa droga. Ang suspitsado iyo ang haloy ng nasa listahan kan illegal drugs personality sa siyudad ng Tabaco at tinahampang niyan sa pagbalga sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Yes. Iyan ang report. Jong Marbian, DCGB. Pangyari kay may nag-uruintra pa man dyan. Ada kuplugod. Mientras tanto, Ans Galero nasa linya. Ans, good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, tulong lalaki ang arestado sa barangay Bantigi, Basbate City matapos na manukaran na armado ang mga ininin iba-ibang klase ng badila. Sa report na ipinaluwas kan Kampo General Siminola na nako amaninda sa Masbate Police Provincial Office ang mga suspitsado na midid na sinda Franklin Najul E. Rapsing, 33 anyos kan Barangay Sawang kan Arroyo Masbate, Rovan Francisco E. Bolivar, 30 anyos kan parehong munisipyo kan Masbate at Sinman, Sinoli E. Balbuena, 31 anyos kan Barangay Esther Kapsay, Baleno Masbate, nakumpiskar
ng mga miyembros kan Masbate City Police Station ang sarong Taurus 9mm pistol, tulong magazine na may 47 na pidaso ng bala, tulong Colt 45 na igwa ini na duwang magazine na kargado manin 15 bala sin sarong submachine gun na igwa manin 49 na bala. Arestado sinta sa salang pagbayolar sa Akta Republika 10591 o Uncomprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act matapos sa daini na ipahiling na patunay na legalidad kan pagdaranin badil ang nasambitan ng mga suspitsado. Sa yan, ang suspitsadong ini o mga suspitsadong ini yaon na sa kustudya kan Masbate City Police Station. Ito ni MVP ang informasyon na liman sa kampo, Angelero, DCCT. Makonsilo yung nababasa ko sa internet. Mainit na ang politika sa Manila. Ano? Si Mayor Isko Moreno, may nakuang kasurog sa pagi ni Governor Rimulya kan Cavite. Tapos si Mayor Isko may nagsisirculate mga tugang na picture sa internet na half naked. Mangyari. Igunagi, may nagpa-circulate na mga tugang sa online na may picture si Mayor Isko Moreno na half naked. Tayo ni bag artista. 'Di ba? Nakakoki kasurog si Mayor Isko sa pagi ni Governor Rimulya kan Cavite. Tas sabi kan gobernador, dinipinsahan nga niya tabi ni Governor Rimulya, si Mayor Isko Moreno kontra sa mga kritiko na may kinaraman sa pagluwaskan mga sexy pictures na nangyari kang mga 1990s. Kana sa kasagsagan pa kay ni mga tugang ki pagiging artista. Sabi ni Governor Rimulya, natangay may maraot sa pagiging artista. Bura sa kapanahonan ngayon na ito, na mag-post ka kay mga sexy pictures na arogaan. Taiga po kinagluluwasan databing mga pictures, mga tugang sa aroga na bagay. Bata inot pa lang kay ni si Presidente Rodrigo Duterte may pinatamaan na sarong LGU sa Manila, mga tugang na igwa kay sarong ngayon na alkalde, ngayon nagaring nga kulboy. Ano ba yan? Doon man napingiranan. Pero sabi ni Governor Rimulya, mas maray na ngayon na araw kaya ka ng itsura. Pagyayari sa maabaka, adi. Ta si Yorme ngayon, never lied, did not kill Cavite Governor Defense Isko Moreno. O nasa internet yan, tabi, nasa news, online, may kinaraman sa mainit ng mga issues, mga tugang sa tuya, tabi na palibot. Pagyayari, dipisilon talaga magparoriental sa politika. O bueno, mga tugang taon-taon ang mga detalyes kan mga baretang yan, tungkol tabi sa mga issues sa palibot. Dili po sa tuyang lugar sandali. Ang mga barata po sa Morning Hirit, susunod na. Makalipas lang po kan mga patalastas. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaknutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap. May kusog, may sipa, kaya kada turo, bawig. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Di Cabredo ta kami. Hiniho niya
PNP sa Barangay San Jose, Binubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro.
Doble Tibay refers to Tibay Katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and Tibay Resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 6:06. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw na Miyerkules, mga tugang Agosto 11, o pang headlines kan mga bareta, 271 na mga preso sa Legazpi City Jail na bakunahan na. Bagong Tourism Regional Director Herbie Aguas, formal nang nag-asumir sa pwesto kasuhapon. Tarong lalaki gadan pagkatapos na aligadong manlaban sa ginibong by bust operation kan mga pulis sa Barangay Tagas, Daraga, Albay. ECQ, posibleng palawigon pa sa National Capital Region. Mga bakunado dapat na magtiner sana sa laog nin harong. Sa ibang nasyon, Estados Unidos at China, nagkainitan sa UN Security Council meeting. Detalyes mga tugang kan mga bareta sa lado lokal sa Ropuan Gadan may kinaraman sa nangyaring by bust operation Kasabanggi sa si Barangay Tagas, Daraga, Albay. Sa report na ilinuwas kan Daraga PNP susog sa police blotter kani, nagluluwas na ang biktima sarong nagangaran na Noli o kaya ang suspitsado asin naging biktima sarong nagangaran na Noli Patrick Rogando, presidente kan Barangay o Sitio Pag-asa sa Daraga, Albay. Mantang ini nagrentanin apartment sa Barangay Tagas, Daraga. Sa ginibong by bust operation kan mga otoridad, pinagsasabi na ang mga persona na iyo ang nagipagtransaksyon digdi, iyo ang pinalaog sa mismong kwarto kan apartment na pinag-arkila kini asin duman mismo nangyari ang transaksyon. Alagad susog sa report kan mga otoridad nangyari na biglang nagbunotin badil ang sinabi ng persona kung kaya napiritan man ang mga katransaksyon asin ang otoridad na badilon man ini hanggan sa Magadan. Sa ngunyang padagos pang investigasyon na pinagigibokan ng mga miyembros kan Daraga PNP may kinaraman sa sinabi ng pangyayari. Nasa 271 na mga persons deprived of liberty o mga preso sa Legazpi City Jail ara karesibi na kan sa indang primerong dose ng bakuna kontra sa COVID-19 sa pagi kan team bakunador kan City Health Office. Sinda nagbisita mismo sa City Jail tanganing matawanan din Sinovac vaccine ang nasa 239 na mga presong lalaki asin 33 man na mga babae. Sa indang sinabi na mas kinangani nasa laog kan prisuhan ang mga PDL alaga dapat pamangiraray na matawanan ininin protection kontra sa COVID-19 tanganing masiguro na dahil ini maulakitan kan siring na helang. Mga basic na pagangaipo kan barangay, priority ngunyan kan Ako Bicol. Al Armario sa detalye. Formal na pong nag-assumer sa pwesto si dating alkalde Herbie Aguas kan Santo Domingo, Albay bilang bagong regional director kan Department of Tourism. Ini matapos na siya mapasumpaon sa pagiging virtual oath-taking na Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat sa mismong DOT Regional Office sa Barangay Rawis, Legazpi City. Matapos kay ini nagkaigwanin ceremonial turnover kung saan ipinalis na ni dating OIC Regional Director Feb Buela ang Renda Kayagwas. Sa press conference, sinabi ni Aguas na inuton niyang masikaso ang DOT family para mas maging marahayang operasyon asin implementasyon kan sa indang mga plano asin programang pang turismo sa Kabicolan. Sayang pinaliwanag na siya mapuon sa pag-promote nin mga local tourism sa pagkasabi na ini ang dapat matawalin atensyon tanganing mainganyar ang mga local tourist na magbisita mantang kulang pa ang mga dayuhan na minabisita digdi sa rehiyon dahilan sa epekto kan COVID-19.
Mientras tanto, mga tugang iba pa niya tong mga bareta sa lado lokal. Engineer Warren Azotea tumino na bilang full-fledged district engineer kan second engineering office. Ange Galero ang may detalye kan istorya. Tuminukaw bilang full-fledged engineer kan DPWH Second District Engineering Office si Engineer Warren Azotea. Bako na officer in charge ka nasambitan ng opisina si Azotea kundi full-fledged district engineer na matapos na ipaluwas kan sendang sentral na opisina sinipinaagi man sa opisina kan DPWH Bicol na aprobadong appointment letter na pirmado ni DPWH Assistant Secretary for Support Services Marichu Palacok. Kung babalikan, Enero nga niya na taon, kan enot namang tuminukaw sa nasambitan ng opisina bilang OIC ang personang ini sa paagi kan Special Order Number 61 na pirmado man ni DPWH Secretary Mark Villar. Mantinido ang pumisa kan district engineer na poon kan siya pa naging OIC papakusugot talaga nita ang lado ni infrastruktura sa segundo distrito kan Albay. Dagdag na bareta, Ans Galero. Daraga Albay, nakarestro po rin sarong panibagong kaso ng COVID-19. Detalye po kan report para ni Renz Luna. %95.12% ang napopulasyon kang Legazpi City Jail ang nabakunahan na kang primerong dose ng bakuna kontra sa COVID-19. Inang kinumpirma ni Jail Officer Senior Inspector Ralph Vincent Bubis. Nasa 287 ang total na numero, asin 273 man ang persons deprived of liberty na kumpuesto ng 241 na mga lalaki at 32 na babae. Nabakunahan gamit ang Sinovac. Ini pagkatapos ng tropa ni Alcalde Noel Rosal asin Dr. Fulbert Alec Heliego, yung mismo magpasiring sa sinabi ng opisina asin makipag-coordinar para sa endang vaccination program. Mientras tanto, mass training induction kang TESDA ginibo kasuhapon sa BOPC Pulangi Albay. Report kay Jimmy Nasalita. Napakaswerte kan Banuanin Pulangi dahilan sa first time kasuhapon nagkaigwanin mass training induction program ginibo sa BOPC kung sa scholarship ini sa lindungkan TESDA sa mga short-term courses. Ang mga pinag-officer sa training induction program kung saan sa likudan ka ni Spursos na ini, si 2nd District Congressman Joey Salceda kung saan iyo ang nagpadrino sa Kongreso, sulamenting congressman, nagkaisip ng TESDA maalokaranin dakulang pondo para sa siring na intensyon. Ang katuyuan kay ni Congressman Joey Salceda, ang mga kahubinisan sa mga barangay, ma-develop ang mga talent o skill sa pagikan na pag-avail libre sa mga kurso siring can raise organic small ruminants, produce organic fertilizer, tile setting, tailoring, dressmaking, asin kadakol pang iba. Sigun kay Provincial Agriculturist Ma'am Che Rebeta na saro sa mga nagtaram imbitado sa siring na pagtiripon kasuhapon, maswertihon ang mga taga Pulangi dahilan sa paagi ni ABC Federation President Cap Adrian Salceda nag-formular inin programa sa katabangan ni Congressman Salceda, Joey Salceda, asin kan TESDA sa pamamayon ni Provincial Director Ruth Dayawin, nagabos na short-term courses i-ofrecer sa mga 44 mga barangays digdi sa Pulangi kung saan gulpi na mga kahubinisan ang nag-avail kay ni. Sa pahayag ni Ma'am Che Rebeta, first time ini sa Albay na ang Pulangi nagkaiguan in mass in the action training program, mantang si Congressman Joey Salceda nabanggit man niya na iyon solamenting congressman na tauan kan TESDA kan pinakahalangkaw na award na pinagtatao kay ni partikular ang Kabalikat Award. Pero hindi po ganito. Pinapakaswerte po ng Pulangi na mayroong mga ganitong programa sa TESDA. Ano po? Anong permit si Congressman Salceda? Maging already po siya ng TESDA. Ito ang Kabalikat Award. Yan po ang binibigay sa the highest award po yan na binibigay ng TESDA.
dito naman, yung Kabalita Award. Dahil po, siya po ang gumawa ng panukala na ang TESDA ay bigyan ng budget. Ano po, noong 2018, bali, 7 billion po ang pinalagay niyang fund para sa TESDA, para po yun sa atin. At 7 billion naman ng 2019. Ma'am Che Rebeta, Provincial Agriculturist, digdi sa probinsya ni Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Sinabi mga tugang kan Department of Health Bicol na ang mga COVID referral facilities sa hospital sa rehiyon may supisyente pang numero nin mga kama na may kakayahan na i-akomodar ang mga personang positibo sa COVID-19. Sigon kay Edwin Lombo, Development Manager, Officer 3 kan Department of Health, na nasa 32% pa sana ang utilization rate kan 330 na kama na naokupar sa 1,030 na alokasyon. Yan tras na 35 kama man ang sa intensive care units, 70% kan 240 ang isolation beds, sa 25% kan 240 na ward beds ang natatada. Para man sa mga mechanical ventilators, nasa 37% kan 36 na ventilators ang nagagamit. Sinabi ni Lumbo na basado sa sendang datos, may kukonsiderar na nasa moderate risk status ang utilization rate kan mga hospital asin ang ekipahe sa rehiyon. Sa ngunyan, uminabot na sa 22,052 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa rehiyon, 18,226 ang nakarecover asin 842 ang nagadan. O kaya 842 ang nagadan. Tubig na maluwas sa water treatment facility na pigtutugdok sa Tabaco City, pwedeng gamiton giraray. Detalye po mga tugang kang report. Ali po kay Jomar Bien. Madali nang maging operational ang pinaggigibong water treatment facility digdi sa sentro kan syudad kan Tamaco. Asin ang tubig kay ni na produkto pwedeng magamit giraray. Ini ang ipinahayag sa DCGB News ni Mayor Crisel Lagman Luistro kasabay kan padagos niyang pagmomonitor sa development kan water treatment facility na magsasara kan gabos na mga tubig na basura ali sa merkado publiko kan syudad asing sa mga pagtaraning na lugar kang naunambitan na area. Sinabi ni Mayor Luistro sa pagkikipaghoron sa DCGB News na initialmente ang tubig na makukwadigdi iyuan lilinigon sa Saraunin Maray asing itatapok sa dagat sa iba, pero sa iba na mas malinig na talaga pwedeng gamiton giraray asing na ibalik na pwedeng maging panghugas, pangdugdugan mga tinanom asin iba pang papagkakagamitan. Okay. So, dadaan po siya doon sa series of the water cleansing or treatment facilities before siya iwawawa sa tubig dagat. Wala tayong planong i-reuse yung tubig? Pwede siya reuse for cleaning, no? So, pwede siya para sa pag-water ng plants. Pwede po siya. Si Mayor Crisel Lagman Luistro, Tabaco City. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Alas 6:18, Al Armario po mga tugang may dagdag na report. Edukasyon, maray na sa load, mga basic needs, siring, kan tubig, asin kuryente. Yan ang priority ka na Bicol, party list na pigutukan sa mga barangay na kabos magkinabang. Sigon kay Congressman Alfredo Bido Carbin Jr., bakos na concentrated sa Legazpi City, ang sa indang tabang kundi Bicol-wide ini na implementar. Nasarong simana, yaon sinda sa Sorsogon, na nag-distribuer ng mga toolkit sa mga naging test scholar na tinabangan ka na Bicol. Maglilibot man sinda sa iba pang mga probinsya. Digdi sa Legazpi City, nakul naman na nagkinabang ang mga programa ka na Bicol na nagadyaon na nasigurasyon na diretso ini luhay dahil talagang yun ang prioridad ninda sa Bicol party list. Alarmario, DCGB. Balikan ta pang report na Renz Luna, hali po dyan sa munisipyo Candaraga. Renz, good morning, Renz.
Karong panibagong kaso ng COVID-19 ang nahidugang digdi sa Banwaan Candaraga. Si Bicol patient number 22036, sarong 29 anyos na lalaki taga Sipi Dargalbay, asin exposed sa sarong nagpositibo, asin nakamati ni na sintomas kan nakaaging petsa 5 kan ngunya na presenteng bulan. Sa ngunya naka-quarantine naman ano nang bitan ng persona. Sa ngunyan sa minakatna sa 856 ang konfirmadong kaso ng COVID-19 dito sa Banwaan Candaraga. Na ikuang 14 aktibong kaso. Asin sa total na konfirmadong kaso, 802 ang total na recover na. Asin 40 man ang nairegistrong nagalaan digdi sa Banwaan Candaraga. Sa ngunyan pangapuran kan lokal na gobyerno, magin man kang health unit, kagabos sa publiko na magsunod man giraray sa pinapautob ng mga minimum health protocols na makaiwas sa ulakit kan COVID-19. Magiging na barata, Rans Luna, this is GB News. GB News Express. News Express. GB News Express. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals, people of dignity, integrity, and compassion, people who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarteng paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex!
Plavitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plavix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si Ma. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang baagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man giraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 0203 series of 2021. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaknutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala! Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express. Mga tugang posibleng palawigon pa po pinapautob na Enhanced Community Quarantine o ECQ sa Metro Manila. Sigon ini sa Department of Health, sinabi ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere
na ini dahil sa padagos sa pagitaas kan kaso kan COVID-19. Apisar kan pigadalan man ang nasabing desisyon kan IATF. Yon ang posibilidad na ma-extend din ini base man sa projections kan numero kan kasong narirehistro sa mga masunod pang mga aldaw o semana. Kaya mas marahay na ihanda ang sistema para maimanihar ang sitwasyon. Ipinirarom sa duwang semana ng ECQ ang NCR dahil sa naglangkaw na kaso nin COVID-19 dahilan sa Delta variant. Inabisuhan ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga individual na wala pang bakuna kontra COVID-19 na magtiner na sana sa indang mga harong. Inutang ipinag-orden kang Presidente sa mga barangay officials na mantiniron sa indang mga harong asin andai pa nababakunahan na residentes. Paliwanag ni FDA Director General Eric Domingo na masalangkaw pa man girarayan tsansa na magkahilang asin magadan dahil sa COVID-19 ang mga senior citizen asin mga may comorbidities kon kaya sinda piga prioridad na mabakunahan kontra COVID-19 kumpara sa mga kaakian. Mientras na pigakonsiderar man kang Presidente na makipaghuron sa Kongreso manungod sa pagkataon ng tax relief sa mga manufacturers kan medical oxygen. Initanganing masiguro na ang supply kani sa tahaw kan nagitaas na kaso nin COVID-19 kan Delta variant sa nasyon. Nakakakuanin kasurog si Mayor Isko Moreno kan Metro kan Manila may kinaraman sa banat kaini sa banat digdi sa nagkapirang mga netizen asin kaniba pang opisyal kan gobyerno. Si Governor John Vic Rimulya kan Cavite iyo ang nagsabi na demanin kasalan kung ang sarong tao maging artista asin magluwas ang mga pictures kay ni. Enot kay ni si Mayor Isko Moreno, igwanin mga pictures na nagluwas na nakuha kanuminaging 1990s na naka-half naked ini asin nag-circular ngunyan sa internet. Sinabi ni Governor Rimulya na si Mayor Isko day nagutik asin day nakagadan kung kaya sinabi kay ni na kinakaipuhan sana na hilingon ni positibo ang publiko. Tinawanin doon kay ni ang pag-expose nin mga sexy photos. Sinabi ni Rimulya na parte sa ini kan pagiging artista kan sinabi ng persona kan mga nakaaging alaw. Enot kay ni may nagpalawas nin nagkaperang grupo nin half naked ang sinabi ng alkalde may kinaraman sa naging photos kay ni sa internet. Sayang tinawanin doon na aninot ng mga provocative pictures na nagluwas sa mga Facebook iyang posibleng gibo kan mga nagkakapera. Kaya tinabanin doon ni Rimulya na anday pag-utik asin day panggadan yan saro sa mga marhay na characteristics kan sinabi ng alkalde. Enot kay ni mga tugang si Presidente Rodrigo Duterte iyoan nag-inot naman nagpahayag na saro dang alkalde kan Metro Manila ang garing callboy. Pagkatapos na mag-post ni naked photos sa internet, alagad dahil man pinag-unambitan kang Presidente, konsisay na politiko sa Metro Manila ang pinagtutukoy niya na iyo ang yaon ang picture sa internet. Alas 6:33 oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Milo, buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Smart Padala, kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Matapang ako, matapang tayo. Kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Hinebra ako, Hinebra tayo. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, mandirigma.
Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog kilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa nalahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! GB News Express. GB News Express. Mga tugang, nagkainitan po ang representantes kang Estados Unidos sa China sa United Nations Security Council meeting sa isyu kan pigaragawan na isla sa West Philippine Sea na kasaro ang parte kan Pilipinas. Nagpatanid si US Secretary of State Antony Blinken sa United Nations dahil sa pigasabing pangbubuli kan China. Nahadit si Blinken sa pigigibong lakdang na ini kan China na posibleng magresulta nindakulang problema na may global consequences sa isyu kan seguridad sa komersyo. Digdin na pikon ang Chinese Deputy UN Ambassador na si Dai Bing-asin, inakusaran man ng Amerika na yun nagdadaranin provokasyon sa sarong matrangkilong lugar. Gwelta pa kainin na ang Estados Unidos pa ang nagpadala ng advanced military vessel sa sin aircraft carrier sa kadagatan harani sa West Philippine Sea para pag-iriwalon ang mga magkataraning na nasyon. Magigirumduman na ang pigigibong paglamar kan China sa nagkaperang parte kang isla sin kadagatan. Nagdara din sa rintikan at sintensyon sa mga exclusive economic zones kan mga nasyon kan Vietnam, Malaysia, Brunei, Indonesia, asin lalo na kan Pilipinas.
Human mga tugang kan US Centers for Disease Control and Prevention o CDC ang mga bako pa bakunadong individual na inawasan ng unaan bako importanteng pagbiyahe sa Pilipinas siring man iba pang nasyon na nasa level 3 category kung saan halangkaw ang kaso ng COVID-19. Sigon sa pinaluwas na advisory kan US CDC, marhay kung fully vaccinated bago magduman o magbiyahe sa ibang lugar. Apera sa Pilipinas, nagkapera sa mga nasa level 3, iyo ang Afghanistan, Armenia, Austria, Denmark, Italy, Japan, Peru, asin, iba pa. COVID situation around the world, mga tugang, aminado po ang halangkaw na health official kan Amerika na nagpalyar ang sa indang pro-gobyerno na labanan ang pagdakol kan kaso ng COVID-19. Kadakol ini kan pagitaas kan kaso kan nakaulakit na Delta variant kan COVID. Sinabi ni Francis Collins, Director kang National Institute of Health, na harayo pa sinda sa paglaban kan nasabing variant asin garo sinda nagbabagsak kung naging epektibo ko ta sinda sa pag-inganyo sa mga tao na magpabakuna, magiging hababa ang kaso kan Delta variant sa sendang nasyon. Inot ng sinabi ng infectious disease expert Anthony Fauci na kapag dai makontrol kan gobyerno ang Delta variant, siguradong madakol pa ang ibang mga variant na maluwas. Mga tugang oras po sa Pilipinas, alas 6:41 na. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan. Dara po ni News Manager Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, GB. Ang Delta variant kan virus na kausa kan COVID-19 naglalakop sa Pilipinas. Sigun sa World Health Organization Philippines, nasusog sa bagong datos ang Delta variant, iba man sa mga nakalis na bersyon kan virus dahil mas nakakaulakit ini. Asin minalakop 60% na mas makaskas kumpara sa mga nainot na variants. Maski nga ni pambira, alagad may nagkapirang bakunadong individual na pwedeng tamahan ng Delta variant sa sarong breakthrough infection asin posibleng makaulakit sa iba. Abiso kan WHO Philippines na isulog ng gadnin tamaan maski ikabakunado na. Sarong pagiramdom kan DCGB, DOS asin kan WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas at mayaram. Pag-asa Ligaspi, kay ba si Michael Francisco sa kabugtakan kang panahon? Yes, yung LPE na ating binabantayan ito ay talagang papalayo ng papalayo ito. At kanina alas 3 na madaling araw, ito ay nasila yung 560 kilometers silangan ng Calayan, Cagayan. O ito ay nasa distansyang 725 kilometers Ilaga silangan ng Legazpi. Ang coordinates, 19.0 degrees north, 126.8 degrees east. Samantala, southwest monsoon o yung tinatawag nating habagat ang nakaka-apekto sa extreme northern Luzon. So, at para naman sa magiging pagtaya ng panahon, malaking bahagi na kabikulan ang makakaranas ng bahagi maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulong-pulong mga pagulan o pagkidlat pagtulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa timog kanluran ng iiral na may banayad hanggang sa katamtaman paghalo ng karagatan. Wala tayong nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng Bicol region. Ang agwat ng temperatura, 24 hanggang 31 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DOST Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Bareta po sa lado nin pagninig. Business News. Business News. Nagbabanin 1.5% ang agricultural output ka nasyon sa ikadawang quarter kan taon. Sigon sa Philippine Statistics Authority, nagbaba ang produksyon in 1.5% o second quarter kasunod kan 3.4% kan primerong quarter as in negative 3.8% kan ultimong quarter kan 2020. Paliwanag kan PSA na may kakonektar ini sa pagbaba kan livestock na buminagsak ni 19.3%. As in fisheries production nagbaba nin 26.3%. Pero ang pagitaas kang produksyon nahiling sa mga crops as in poultry. Balik tanaw sa 500 years of Christianity.
Ang kongregasyon kan missions, ang congregation of the missions na kompuesto kan mga Vincentians as fathers, ang saro sa mga nagpadakula kang seminaryo apostolate sa Pilipinas. Maski sindahod dyan ang umabot digdi, kumpara sa sinaunang misyonaryo, ipinagkatiwala kan mga Vincentians fathers ang darakulang seminaryo na naipundar kan ibang mga kongregasyon. Kabilang digdan San Carlos Seminary of Manila kang 1862, Holy Rosary Seminary of Cáceres kang 1865, San Carlos Seminary sa Cebu kang 1867, as in San Vicente Ferrer Seminary kang Iloilo kang 1869, as in Vigan Seminary kang 1772. Inang naging centerpiece kan Vincentian Mission sa nasyon, katabang ang Daughters of Charity. Naging matayumpar ang seminaryo na sa indang pinagpamalaan dahil kadakol na mga padi ang naordinahan as in igwapang mga naging obispo kan simbahan. Kabilang digdi sinda Rufino Cardinal Santos, Jaime Cardinal Sin, as in Julio Cardinal Rosales. May mga pamusong leader sa nasyon na hali man sa mga seminaryong pinagkakaputan kan Vincentian Fathers na sinda Graciano Lopez Haina, Jose Maria Panganiban, as in Sergio Osmeña. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Iyan ang detalyes mga tugang kan mga bareta. Ngunyan pong aldaw, digdi po sa DCGB. Sinurat mo ni News Manager Mar de la Cruz. As in News Director Edwin Peralta, katawang po sinda Angel Mostasa, asin kasabangman si Andy Espinal. Siring man ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa loob. Iyan ang mga baretang totoo. Sigurado, asin garantisado. GB News Express. News Express. GB News Express. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels, ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ADM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, mag-Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet
diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing nga kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, oy 7 minutes bago po magabot mga tugang an alas 7 nin aga sa DCGB. Storyang may init, pamahawan. May tinampod ang ruminampahog dyan sa 3rd District kang inagihan mga tugang kidam truck. May pigpapadara sa kuya na kwan. May pigpapadara sa kuya na ano yan na text si Jimmy. May nag-text si Jimmy. Maripot nga tabi ako. Nagbuda tabi Jimmy ta. Pero ano nangyari ta nagaba so tinampo kang inagihan. Grabing gabat gayo Jing, ha? Grabing gabat gayod, adi. Grabing gabat mga tugang. Aramon ta daw ang istoryang yan ta. O baka kaya mga tugang ruminampahog so tinampo. Init. Tagrabing luya. Sumon. Lol. Pag ano uso na ko niya, di naman nagpara. Lol. Bayaw na tabi si Jimmy Kwan.
Jim, kumusta Jim? May detalye mo daw tabi. Yes, salamat tabi BP. On the way na ako pasiring duman sa barangay Kibungbungan ini tabi BP. Kibungbungan. Tinampo namin na connector sa barangay Palanog sa Banuan kan Kamalig. Inot pa na i-feature na niya to ini. Digdi sa mga programa sa DCGB na itong tinampo, kumbaga iskaw sa irarom. Vacuum na sa irarom. Ngunya kung may driver ka, dayo man isi, duman ka maagi. Ngunya na i-picture na niya tinikan mga nagtalikod na daw para matawan ni nagkakanigong aksyon. Sagkod sa dayo man in aksyon, nangyari, guminaba ka sa ubanggi. Pangyayari sa mga bata. Ni numinagi na sa wrong dump truck, duman kayo nakatangod sa iskaw ng partikan na tinampo. Pagso tinampo. Hilingon niya itong ngunyan, partigan sa tuyang validasyon. Yes. Na lokasyon tabi BP. Pangyayari sa maro. Di tabi Jim, nakanagahan ang tinampo o okay man? Ngunyan sa ngunyan as of this time? Dahil na, siyempre tumahagihan, tagaba. O tawad siyempre, kung araw ka na nagaba, di pwedeng naulang kandam truck o baka Kari damage sa tinampo. Nakalampas na so kuan, kan ruminang ka. Dati nang naglundo na so tinampo. Pangyayari, adi. Okay, ano yun? Provincial road din Ayun, nanaramang ko BP ko ini sakupan probinsya, barangay, munisipyo o kung anong klaseng road ito. Sige daw. Halatuntan sa imong follow-up. Going akong Kibungbungan tabi BP. Ang tabay lang dyan Kapitan Dix, Kapitan dyan, Dixter Oliver. Dixter Oliver baya. Basta Kapitan, madyan ako. Pasiring ako dyan sa Kibungbungan. Ayun. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwang. Storyang may init, pamahawan. Ano ba yan? Hirit. Doon bagay man sa ito, May init, pamahawan sa morning. Kung nata nagabaan tinampo, pwedeng sobrang gabat kan truck, di kinaya kang pundasyon kan tinampo. Di ba? Or pwedeng magyan sa truck, maluya sa tinampo. Ano po sa iling nindo? Di ba? Pwedeng maluya sa tinampo, magabat sa truck. O pwede mga tugang na sa truck, magianon, maluya sa tinampo. May mga dakol na mga anggulo. Pero, pirmi po yan maikot dyan mga tugang sa truck, buda sa tinampo. Di ba? Sabi ni Jimmy sa initial na report, nagaba sa tinampo kang inagihan, mga tugang magabat na truck. I mean, inagihan ki truck. Di ba? Ano tabi nung, pwede ngayon, migong, grabe ang luya. O dahil muna kita makakonclude kung ano talaga nangyari. Mga tugang, taday pa man po kita, naday pa si Jimmy nakakaabot duman. Undawi pa lang po si Jimmy. Pero sabi kan talaga ni Nongs, pwede talaga ngayon migo, nang kausa ka ito, grabing luya. Hindag yun. Mga tunay na mga pangyari sa palibutan. O bueno, babalik kita mga tugang 7:30 sa programang Anhapot. Pasensya na po sa mga text messages nindo. Di ko na po nagkabara sa buda tabi sa mga message nindo sa satuyang Facebook Live. Sorry po Dito po nagkabara sa nadahilan sa paano kita sa satuyang programa. Thank you. Salamat kanso ng pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po. Thank you. Goodbye. God is good all the time. GB as all. God bless us all. We got something going on. Tender love is blind. It requires a dedication. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces.
Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa na yung